Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si jadi geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayaan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 243. Senina ras turang, mari sibenaken dage kebatin peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Kebatin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Yesus Kristus, si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 345. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari masa Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta arah Kitap Ende-endenta. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ia ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta. Paksa teneng ibenaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ialokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Paksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata arah ende-endenta nomor 377. Aku dosaku i lebe. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man si tek man Dibata. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14, windu 2 ras 18. Sipuji Tuhan si petetap ukurta arah ende-endenta nomor 401. Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Heber 11, bindu 1 seh 6, bagenda katana, "Erkiniteken ertina tek nandangi kai si la iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadiken arah katana, kerina si teridah ijadikenna i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur. Sabap ialoken Dibata persembahenna, erkiteken tek maka pengerana denga ia genduari aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi iangkat ia ku Dibata. Janah ise pe la ngasup njumpai ia, sabap ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga si Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna setep-tep wari. Haleluya! Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Seh kami ku bas peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga i bas wari si sendah. Jadi keriahen kemalemen ate man kami, Bapa, sebab kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga sentudu ras padan si enggo ipadankenNa. Tek kami enda jadi jaminen man kerina kami kalak si enggo tek man baNdu. Uga kami nggeluh i bas keselamaten si enggo isikapken Tuhan, e ka jadi perukuren kami, jadi perenungen kami, e maka i bas paksa enda pe Tuhan, tedeh ate kami nandangi kataNdu. Ngerana dage Kam man kami kerina Bapa, sebab reh kami i bas Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta, umputen pengogenta ndai, khotbah ibuat i bas Berita Si Meriah si suratken Markus, Markus bindu 16, benaken ayat 14 seh 20. Markus 16 ayat 14 seh 20, bagenda katana kuogeken man banta kerina. Yesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum Ia paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina sebab la lit kinitekenna, dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia, itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikur dahin ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari, i japa pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Terjeng i jenda kata Tuhan guna sirenungken ras-ras. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. I bas kebaktin kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Tema si jadi renungenta, iangkat Ia ku Surga, beritakenlah. Iangkat Ia ku Surga, beritakenlah. Perpulungen kekelengen Tuhan. Luar biasa kal ergana iklan. Maka banci siidah i tepi-tepi dalan uga reklame. Lako mpetandaken ntah pe mempromosiken sada-sada produk ntah pe hasil karya. Gahna kerina e kalak banci ngoge meteh, bage pe arah kata-kata si ikemas luar biasa. Banci enda erbahansa kalak berminat guna nukursa ntah pe memilikisa. Dingen i bas paksa enda pe banci kang sigejapken ke luar biasa, uga kemajun teknologi informasi. Ndu bage ka kin i tengah-tengah gerejanta, maka idilo kita gelahna pentar makeken teknologi informasi enda. E maka so siarap masa-masa Covid enda luar biasa ka nge. Tah bage ka kin rancangen Tuhan man banta, gelahna banci sipake alu maksimal teknologi informasi enda. Ya, semaka pake kalak guna rapat arah aplikasi Zoom, mungkin bas PJJ-PJJ-nta pe lit ka nge enda silakoken. Dingen bage me i bas masa-masa Covid-19 enda, i bas anjuren stay at home, working from home, arah media sosial kepeken teridah mbue talenta Moria i tengah-tengah jabu-jabunta. Arah keterampilen erdakan memasak misalna, luar biasa, sidah genduari, maka lit enda itawarken minak Karo anti Covid, me bage kin, lit ka nge enda itawarken, tentu kalak Karo erbahansa. Lit ka enda, ya, dimsum nande Karo bagem kira-kira ala beru Karo, e ka pe lit ka. Lit ka pizza ala nande Iting. Bage ka kepe KFC, ia ala nande Tigan misalna. Ya, lit ka saus lezat ala nande Biring, ntah pe burger ala nande Nangin, ntah seterusna. Dingen arah media sosial iposting, pesan segera, gratis ongkir, sekitar Padang Bulan, dan bage kin. Ertina arah media sosial enggo banci enda ipromosiken. Dingen memang bagi pendilo man banta gelahna kita sosial ntah pe physical distancing la ka e situhuna nguraki keriahenta, hubungenta ras kalak si deban. Maka situhuna arah media sosial i bas promosi ndai teridah talenta bage ka pe la nguraki hubungenta sada ras si debanna. Anem gia i bas memutus COVID-19 enda la banci lang kita jaga jarak ndai. Tapi si ateku kuangkatken i bas perenungen enda, bage me ergana iklan e, promosi e, dingen sendah i bas kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga e. Enda kepeken pendilo man banta, maka kita e ipake Tuhan jadi iklan. Promosi lako mpetandaken mulihi Yesus si enggo nangkih ku Surga jadi jaminen man banta. Sebab enggo sialoken e i bas Pustaka Si Badia. I bas Tuhan Yesus nangkih ku Surga ertina pintu Surga enggo terbuka man banta. E maka enda jadi keriahen. Semaka pendilo i bas wari si sendah, i bas kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga e, iakinken dirinta, gelahna kita mampu menjadi iklan yang benar. Gelahna tandai kalak Tuhan Yesus, sebab tuhu-tuhu pintu Surga e enggo ibukaken man banta. Sebab nina Tuhan Yesus, "Aku kap dalan nandai Dibata. Dingen ndatken kegeluhen, ise pe la banci ndahi Bapa pala arah Aku." Enda enggo ilumbakenNa man ajar-ajar kerina, ras enggo jadi perenungen man banta, tep-tep kita ngelakoken peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Bage pe nina Tuhan Yesus, "Aku me pintun. Ise bengket arah Aku terkelin me. Ku bas, ku darat ia, janah idatna me gagaten si mereken kegeluhen." Dage perpulungen kekelengen Tuhan. Rikutken temanta sendah, iangkat Ia ku Surga, beritakenlah. Enda me jadi keriahenta min kerina. Jadilah kita iklan asli, ntah pe iklan orisinil, kerna kematen, kekeken, ras nangkihna Yesus ku Surga jadi berita i bas kita nari. Lako mbabai kalak kerina metedeh masuk Surga. Saksi orisinil ntah pe asli, ertina kita si enggo nggejapken tuhu-tuhu keleng ate Tuhan e i bas kegeluhenta. Cubaken enda si ukuri, si renungken. Semaka la kita bera-bera nggeluh, sebab lit siakap jaminen i bas kerina dampar kegeluhenta enda, maka Yesus e si nemani kita. Tapi adi bera-bera denga ukurta, enda me jadi perenungen i bas wari sendah. Ertina, saksi orisinil tapi asli ndai, Ya, misalnya kan, ntah terjadi kecelakaan lalu lintas, laka lantas. Tentuna i bas ndarami informasi si akurat, ya, polisi pasti nungkuni ise kin saksi mata. E maka bicara i bas ia menyelidiki ndai, lit sekalak i je dosen si beluh kal ngerana, meganjang kal pendidikenna. E maka iturikenna kal alu telkas kerna peristiwa e, uga ndai kejadinna. Tapi asum isungkuni polisi, "Pak, idahndu nge ndai?" E maka nina, "Ia labo kuidah langsung saja, lit i je sekalak pejabat baju dinas ia, turikenna, ya e, e me kejadinna i ateku," nina, e maka turikenna. Tentuna perpulungen kekelengen ni Tuhan, labo langsung ialoken kesaksin kekelengenta ndai. Tapi tentuna idarami polisi ka si isenakenna ndai, pejabat ndai. E maka nina ka tadi pejabat ndai, sungkunina ka si kerina, "Idahndu kin e, ibuk, adi bibuk kin?" "Lang, aku pe ndai kubegiken arah sekalak tukang becak." Ya, enggo telkas kal ikatakenna, detail kal, tapi lenga alu matana jine. E maka tentu idarami ka tukang becak ndai, ipindo ka informasi man bana. "Dingen idahndu nge, Pak?" Adi nina lang, arah sekalak tukang sapu pembantu ah nge ndai kubegi nina, tentu alu bage la ka bo ialoken kesaksinna e. E maka idilo pembantu ndai, isungkun ia, "Ue, kuidah kal alu matangku jine, uga ndai kejadin e." Tentu kesaksin orisinil si asli e i bas pembantu ndai, perpulungen kekelengen ni Tuhan. Ertina, arah enda, uga kita idilo jadi saksi si benar, tentuna si enggo nggejapken uga keleng ate Tuhan e i bas kegeluhenta. Adi bage tentuna labo soal pendidiken, labo soal jabatan, labo soal ntah ise gia kita, tapi uga kita enggo ngenanami keleng ate Tuhan e jadi kesaksin geluhta. E nge si tuhu-tuhu jadi saksi kebenaren e. E me harapen i bas wari sendah i tengah-tengah kegeluhenta. Uga kita mberitaken kerna Tuhan Yesus ku tengah-tengah doni enda. Adi bage i bas wari kita mperingeti kerna Tuhan Yesus nangkih ku surga e, i bas Berita Si Meriah si ialoken kita, Lukas ndai, i bas Invocatio. I je ikatakenna maka asum ia masu-masu, sirang ia ras kalak e, iangkat ia ku surga. Dingen bage pe i bas khotbahta sekali enda, bage me kesaksin Markus. Maka alu matana jine, idahna uga Yesus e iangkat ku surga. Seh maka e me jadi keriahen man bana i bas penutup khotbah enda kari, maka dinamika kegeluhen kalak si tek, minter kal ia berkat lako mberitaken kerna Tuhan Yesus si enggo nangkih ku surga e. Adi bage khususna kal i bas bahan khotbahta sekali enda. Tuhan Yesus ncidahken bana man ajar-ajarNa si 11 kalak. Enda langsung kenca itulisken Markus, kenca Tuhan Yesus ncidahken bana man dua ajar-ajar si sangana perdalanen ku Emaus. Dingen i bas ia enggo ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak e. Markus ngatakensa, ipandang Yesus ia kerina. Sebab la ia tek dingen ipemersikna ukurna, bage ikataken Markus. Tapi asum si gargari enda, i bas Lukas bage pe Johanes, labo lit tersena i je kesan Yesus mandang kalak enda. Tapi memang lit iberitaken maka mesera kal iakap kalak enda tek. Sebab tuhu memang Yesus meteh situasi e, semakana guna meyakinken kalak enda, je me baik Lukas bage pe Johanes nulisken bukti-bukti kerna Tuhan Yesus enggo keke, seh Ia nangkih ku Surga. E penting jadi cataten man banta, sebab Tuhan Yesus ersura-sura kal gelah tuhu-tuhu kai kin misina ku tengah-tengah doni enda guna nelamatken doni enda si idahikenNa e, mpersiapken ajar-ajar kerina gelah tuhu-tuhu e idahiken ajar-ajar e. Dingen Markus pe nulisken kai si ikataken Tuhan Yesus e ope Ia nangkih ku Surga, gelah lawes niari doni enda lako mberitaken Berita Si Meriah ku kerina manusia. Perpulungen kekelengen ni Tuhan. Ilumbaken pe i je kerna perkataan Tuhan Yesus e, ise si tek iperidiken terkelin me pagi, tapi ise si la tek iukum. Adi bas bahasa Nomen mungkin, terjemahen Nomen, ise si tek iperidiken terkelin kap, tapi ise si la tek kebilangen. Memang perlu ka nge i jenda jadi cataten perenungen man banta, gelah i bas pemahamen ola ka kita terjebak i bas pengertin maka peridin e me jadi syarat ndatken keselamaten. Tapi si jadi penekanen Markus, sebab enda cataten akhir i bas penutup Injil Markus enda, dingen ia ngenca nuliskenca si e. Tapi cataten berikut i bas ayat enda, enda si paling penting maka palas ukumen e me erkiteken la tek. Semaka memang i bas padan si mbaru enda me pengajaren kerna keterkelinen, kerna keselamaten. Maka kita iselamatken erkiteken tek man Tuhan Yesus. Memang tuhu, peridin e sada pengajaren si ilumbaken man banta enda sedalanen ras kai si ikataken Matius. Gelahna kalak si enggo tek e iperidiken. Lako ncidahken responna maka ia enggo tek e dingen nggeluh i tengah rarasan ni Tuhan. Bagi pendilo, maka kita e nggeluh i bas rarasan ni Tuhan i tengah-tengah gereja. Dingen enda me pengajaren umputen i bas kerina padan si mbaru kerna keselamaten si ialoken kita e. Paulus pe ngelumbakensa i bas teologiana, maka kita iselamatken erkiteken perkuah ate Dibata, sola gratia, erkiteken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia, sola scriptura, dingen termasuk i jenda, dingen bage me pe ilumbaken i bas gedang-gedang padan si mbaru, maka kita iselamatken erkiteken kiniteken, sola fide. Enda tentu bages kal i bas surat-surat Paulus, misalna Roma 3 ayat 28, Epesus 2 ayat 8 seh 9, ras seterusna. I bas surat-surat penggembalaan pe ilumbaken kerna si e. Dingen bage pe Markus ncatatken kerna perkataan tanda kalak si tek, e me ipelawesna setan-setan, ngerana i bas cakap si mbaru, sikepna nipe, inemna racun, tapi labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit kalak e. I bas ayat 17 ras 18. Perpulungen kekelengen Tuhan. I bas Pustaka Si Badia, tangkas kal e iberitaken i bas Perbahanen Rasul-rasul, maka kerina enda enggo igenepi dingen terus igenepi i tengah-tengah kegeluhen gereja. Alu bage arah Markus enda nuriken kerna kai si ikataken Tuhan Yesus enda dingen enggo erkinata i bas gereja mula-mula, tentu man banta si genduari. Enggo cukup bukti-bukti kerna penggenapen janji e erbahanca la kita nari bera-bera tek man bana. Tek man Yesus si enggo nelamatken kita e. E maka si penting, uga kita nggeluh i bas kiniteken mengandalken Yesus. E maka ula ka kita terjebak i bas pemahamen, memaksa Dibata guna ncidahken tanda-tanda sengget, sebab enggo sialoken tanda-tanda sengget e. Enggo sialoken mujizat-mujizat Tuhan e. Enggo cukup ngataken maka arus kita tek man bana. Saja nterem denga ka nge kita terjebak. Tanda-tanda kehadiren Yesus e tetap denga bagi si ikataken Markus ndai. Payo e jadi pengarapenta. Tapi bicara pe terjadi e, enggo cukup bukti kita tek bage. E si harus sirenungken i bas kegeluhenta enda. E maka la ka kita memaksa Dibata i bas jamanta enda guna Dibata e ncidahken tanda-tanda sengget si bage rupana. Ertina alu mbages kal. Marilah, tek kita nandangi padan Dibata. Nandangi keleng atena dingen tugasta rikutken Markus enda i bas ayat 19 ras 20. Kenca Yesus nangkih ku Surga, lit tanggung jawabta. Dingen e jadi keriahen ajar-ajar, berkat ia kerina mberitaken Berita Si Meriah. Jadi labo penting kal situhuna jaman enda kita menuntut Dibata guna ncidahken tanda-tanda kuasa, enggo cukup. La ka bo perlu gereja menuntut Dibata, gelahna banci gereja e ncidahken kuasa, show force, i bas ncidahken kiniteken. La perlu. Tapi diperlu akap Dibata, gelah kerina kalak tek man Ia, e si time ka Dibata erdahin. Tapi uga kita setia sebagai gereja yang mengandalkan Yesus, e si penting, cidahken dage kinitekenta. Adi perlu akap Dibata kari ncidahken kuasana, e jadi pengarapenta. Si penting uga kita enggo ncikep kiniteken e dingen mberitaken Berita Si Meriah e. E tugas ras tanggung jawabta. E maka perpulungen kekelengen ni Tuhan. Gelah ula ka kari kita terjebak. Ia, gereja kami enda si hebatna. Sebab lit i je mujizat luar biasa. Ada kesembuhan. Setan diusir. Tapi si penting, mate gia adi ras Yesus. Getem gia kita adi ras Yesus. E situhuna si maksudken i jenda, gelahna banci kita ngelawan kuasa-kuasa si setan e. Kuasa-kuasa si Iblis e. Ula ka kari kita ipengaruhi si Iblis, siakap Tuhan hadir je, tetapi memaksa Dibata. E maka Yesus ngelumbaken man banta. Lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ula cubai Tuhan Dibatandu." E maka meriah ukurta katawari paksa pe i bas kerembakenta ras Ia, terlebih-lebih i bas kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga, uga kita nggeluh i bas kiniteken e. Dingen i bas ogenta ndai tangkas kel ikataken penulis Heber erti kiniteken. Tek nandangi kai si niarapken kita, tek kerna si la iidah. Alu bage, kiniteken man banta kalak si enggo ersada ras Kristus alu jaminen keselamaten ndai, enda absolut benar. lanai perlu kita ragu-ragu. Dingen enggo e icidahken i bas sejarah keselamaten, i bas Pustaka Si Badia si pelajari kita e, arah bangsa pilihen Tuhan. Dingen bage me i bas kitab Heber enda pe ipersingeti kita. Maka bukti-bukti ndai teridah e arah ia erbahan uga gelah tinepana e banci kerina mehuli. Dingen tek pe kita uga Dibata njadiken sinasana. Arah sinasa, arah si la lit nari jadi lit. Si ninta lit rusur e ex nihilo, dari yang tidak ada menjadi ada. E maka tek kita nandangi pedah Dibata. E maka enda me si ngenca genduari pe, adi bage kin peraten Dibata, kai pe banci jadi. E saja sikap geluh kinitekenta. Geluhken geluh kiniteken e, dingen i jenda pe ilumbaken uga kalak si tek. I bas ayat 4 ndai, kerna uga Nuah, uga Enoh, ras seterusna enda, uga kalak si enggo itulisken kitab Heber enda, kalak si rembak ras Dibata. Hidup bergaul dengan Tuhan. Nggeluh i bas kiniteken. E maka tersena ndai Enoh, ia terangkat ku surga. E maka sekalak kesaksian anak kitik agak luar biasa ka nge, uga nge pemahamenndu kerna Enoh, ningen. E maka nina sekalak kesaksian anak sekolah minggu, pernah ka nge enda jadi luar biasa ka kuakap. Maka nina Enoh ndai, ia meriah kal akapna ras Tuhan, Pak. E maka enggo ndauh keliar dalan ras Tuhan ndai, dungna enggo ras Tuhan ia lalap, lanai mulih, nina. Dan luar biasa kesaksian si bage rupana si perlu jadi perenungen kang man banta. I bas kita asik bergaul dengan Tuhan, jikalau pun tidak pulang, kita bersama dengan Tuhan. E ka kesaksian anak kitik ndai sehubungen ras Enoh. Jadi lu bage temanta i bas kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku surga enda. Ia iangkat ku surga, beritakenlah Tuhan Yesus si enggo nangkih ku surga e bage me ndai kesaksin. Enda me penggenepen kai si enggo ikataken Tuhan Yesus, "Aku kap dalan." Bage pe penggenepen, "Aku kap pintun." Dalan ertina, uga Tuhan Yesus enggo nikapken dalan si man dalanenta. E maka adina sinin ku bas padan si ndekah, Josua ngatakenca, i bas bahasa Indonesia ikataken, "Erdalanlah i bas dalan Tuhan, jangan menoleh ke kanan atau ke kiri." Ertina terus i bas dalan Tuhan. Bage pe ikataken, "Aku kap pintun," enda i bas konteks, "Aku adalah gembala yang benar," permakan si tuhu-tuhu, dingen sehubungen ras Tuhan Yesus nangkih ku surga, enda pe jadi kiniteken si mbages man banta. Agak unik memang. Tapi man kalak Israel tangkas kal enda, sebab permakan-permakan i bas mbal-mbal guna ngkawali asuh-asuhenna biri-birina, megati kal ia majekken tenda. E maka ibuatna kayu, ipajekina alu rapat kal kerina, ope ia masang tenda, dingen ibahanna pintun. E maka i bas pintun ndai me permakan medem. Adi berngin, je me ia kundul, adi ngadi-ngadi. Seh makana kai pe la banci bengket, dingen kai pe la banci ndarat, termasuk biri-biri e pe la banci ndarat adi la kin arah pintun si ndai. Gambaren si enda me ipakeken Tuhan Yesus, "Aku kap pintun." Ibage Yesus kap pintun masuk surga. Enda jadi jaminen man banta dage i bas kegeluhenta. Jadi keriahen kemalemen ate sebab enggo sialoken berita enda, dingen enggo siaminken arah pengakun kinitekenta. Maka i bas paksana kari Tuhan Yesus e reh mulihken. Tapi bas ayat 19, 20 Markus ndai nge. Jadi tugas ras tanggung jawabta genduari, uga kita enda sebagai ajar-ajar Tuhan. Anak-anak Tuhan. Berkat lako erberita sehubungen ras temanta sendah. Maka lanai bera-bera ukurta. Bage pe i bas kitab Heber ndai soal kiniteken memang berbeda kal ras tawaren doni enda. Kiniteken i bas Kristus, e pengarapen si pasti. Sebab erpalasken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia. Tapi di perukuren doni enda, e tentuna rukur-rukur kita. Tah labo tercikep kita. Sebab perukurenta enda terbatas. Siaminkenlah, siakuilah e maka labo terjamin kel e adi aku mereken jaminen man bandu. Bage pe kiniteken Kristen ngajarken tek lebe, e maka penting enda, e maka la kabo bukti lebe. Man banta, mari aloken kiniteken e, geluhken maka lit kari bukti-bukti nyata, tapi di doni enda buktiken lebe. E maka megati kang kita terjebak i bas tawaren-tawaren doni enda. Kai bukti cinta? Bage kira-kira. Apa bukti cintamu? E ngerbansa melala ka pe anak mudanta ngerukrak me bage. Tapi i bas Pustaka Si Badia, e me si lumbaken tek kita man bana, maka bukti-bukti akan terlihat jelas dalam kehidupan kita. Kiniteken kalak Kristen enda terbukti i bas Pustaka Si Badia. Tapi teridah i bas perukuren doni enda, perukuren manusia. Dahndu, guna ncidahken keunggulen tanpa sadar kita erbahan eksploitasi. E maka rurakna nge doni enda. Man banta kalak Kristen, la banci lang kita mulihi mpekena-kena doni enda gelahna ula nari terjadi eksploitasi. Tapi uga kita ipake Tuhan guna mpekena-kena doni tinepana. Semaka memang kiniteken kalak Kristen rukur kerna si la iidah, si tahan rasa lalap, si igelari pengarapen, nina kitab Heber ndai. Si sifatna kekal. Tapi perukuren doni, bagi ninta ndai, si teridah alu matanta jine, adi lang la kita tek. Kai dage buktina? Dingen e sementara, sebab, ya, bage kang pengakunta i bas COVID-19 enda, je denga nge ateta, lanai. Terbatas kal kita. Sementara kal kita. E maka, ku Kristuslah, ku Tuhanlah kita ncikep kiniteken ras pengarapenta. Kiniteken kalak Kristen, tek nandangi Dibata si erkuasa, si njadeken si nasa lit i bas si la lit nari. Creatio ex nihilo. Enda pe jadi cikepenta se maka i bas so siarap kita e, i bas kita erkiniteken e, tuhu-tuhu banci nge erkinata. Saja bicara pe lit tanda-tanda sengget, teklah. Lakokenlah kinitekenta i bas kita ersaksi. Sebab labo so force ndai, tapi uga kita mberitakenca i bas kegeluhen enda, termasuk i bas kita ngenanami kiniseran. Tah mekelek kal gia pinakitta. La gia terjadi kesembuhen, tapi ras Tuhan kita lalap, mate pe kita ras Tuhan. Tentu enda me si jadi saatna ka kita mberitaken kerna Yesus e. Kiniteken kalak Kristen, e me pengarapen si nandangi reh si padanken Dibata man kalak si setia. Dingen tek ka pe kita maka masa depanta enda pe lit i bas Tuhan. Alu bagela kita terjebak i bas perukuren doni enda. Tek nandangi si teridah saja, si megati erbahanca kita stres. Sebab andalenta si genduari e, la ka ndekah masap ka ia, semaka putus asa kita. E maka jaminen si paling penting kal e me uga kita ngandalken Yesus. Si wari enda si peringeti ia nangkih ku surga. Beritakenlah. E maka si penting kal e me uga kesetianta ertutus ate tengah-tengah gerejanta. Naken wari sendah, kenca kita mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku surga e, tanda kesetianta bagi ajar-ajar lit 10 wari ertoto. Ertina la lit gegehta, gampang kal kita lupa. E maka gelah ula kita lupa, sikondisikenlah Kata Dibata i bas kegeluhenta. E maka benaken ka i bas wari enda, aturken ka waktu, je kita ertoto 10 wari, seh kari ku bas Minggu tanggal 31. Silakoken si e, ngataken kita tuhu-tuhu mengandalken Tuhan, seh maka tanda-tanda mujizat akan dinyatakan di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Jikalau Tuhan mau, melalui jalan itu, Dia diberitakan ke tengah-tengah dunia. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan. Pasu-pasu dage, gelah arah kebaktin mperingeti Tuhan Yesus nangkih ku Surga enda, tambah-tambah gegeh kami guna nehi pendilo enda, gelahna reh teremna kalak si ngaloken keselamaten arah kami mberitaken keselamaten e. Pimpindu kami, Bapa, pasu-pasu kami, semakin setia, semakin patuh i bas pendilo Tuhan. Sebab reh kami i bas Yesus Tuhan, si enggo nangkih ku Surga, nikapken ingan man kerina kami si enggo tek man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta, tengah-tengah kebaktinta, wari sendah. I bas keriahen ukurta, mari ersikap kita, guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Palas Kata Dibata i bas kita nehken persembahen e, Roma 12 ayat 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu, selaku mahluk si rukur. Sisehken persembahenta enda, ihir kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420, ayat 1. Sepaksana kita ertoto kerna persembahenta, bage pe siangkatken syafaatta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga. Bujur Bapa, i bas perbahanenNdu si mbelin, sentudu ras kai si enggo ipadankenndu i bas Pustaka Si Badia. Dingen bage me igenepi. Tuhan Yesus enggo nangkih ku Surga. Rikutken padan, Aku nikapken ingan man bandu. E maka reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe. Enda me jadi pengarapen man kami kerina kalak si enggo tek. Dingen seh i bas paksa enda, Tuhan, asum kami ernalem erpengendes man bandu, nggeluh i bas kiniteken e, tetap kel ukur kami, Tuhan. Erbage-bage tantangen, perbeben kegeluhen, bahken kematen si mengancam kami, la kami surut i bas kiniteken e, termasuk i bas paksa enda pe, i bas wabah virus corona si mengancam kami, tapi bereken kepentaren man kami, maka labo kin kepeken situhuna ergegeh COVID-19 enda, gegehen situhuna kami, adi nggit kami metenget, njagai rikutken kepentaren si bereken man kami. Seh maka mejuah-juah denga kami si bas paksa enda. Bage pe tentuna i bas dampak COVID-19 enda, anem nterem kami si lanai banci erdahin, enggo urak kal i bas pencarin kami, tapi seh nge sa genduari banci denga kami man ras minem. Bujur Bapa, dingen Kam enggo ncukupi kerina pe keperlun geluh kami, dingen padan si enda pe jadi gegeh man kami i bas umputenna. Gejapken si kerina i bas paksa enda, kami nehken persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam dage Bapa dingen pasu-pasu, gelahna e pe jadi gegeh i tengah gerejaNdu, guna tetap ngasup pembarken Berita Si Meriah rikutken pendilo i bas Pustaka Si Badia, gelah reh teremna kalak si megiken berita e dingen tek, nggit pe ia iperidiken. Dage Bapa, pasu-pasu persembahen kami enda. Tuhan, terlebih-lebih pakeken pe kami ras geluh kami jadi persembahen si nggeluh. Katawari paksa pe, adi bas paksa enda kami harus tading i rumah ras anak jabu kami, cidahken kami e jadi persembahen, saling mpersingeti kami, ertoto kami, mulihi kami ngernungken kataNdu, kai sura-suraNdu. I je kami ersada arih, gejapken pasu-pasu Tuhan e, banci ka lit aksi nyata erpalasken kiniteken e i bas keleng ate. Enda pe Kam ka si ngajarisa, Tuhan, sebab cukup denga kal kerina i bas pemereNdu. Ntah sada kelih tuhu-tuhu erkiteken dampak virus enda enggo kami kelsehen. Tapi Bapa, la kami ercakap-cakap la radum, la kami jungut-jungut mengutuki kegelapen, tapi nggit kami mbukakensa nandangi teman kami manusia. Sampati kami. Tentu ungkapen si enda me mpeturah ukur i tengah-tengah kami lako nggeluh sampat-sampaten. Adi bage Bapa, la lit si kesilahen keleng ateNdu. I bas kami mpersembahken si mehulina man Tuhan i tengah-tengah COVID-19 enda pe. Tapi lebih asa si e tuhu Bapa, terus jadi pergumulen man kami. Pergumulen i tengah-tengah gerejaNdu, sebab metedeh kel ate kami ncidahken persadan kami pulung ras-ras i tengah-tengah gerejaNdu. E maka runut kami ertoto, pengadi dage wabah pinakit enda. Rikutken pandemi, gelahna banci memutus rante enda. Rikutken anjuren-anjuren e, seh tanggal 29 Mei enda ikerjaken kami. Pengarapen kami ersada kadi arih kami enggo ngadi i je. Maka benaken bulan Juni enggo banci kami erkebaktin, ndahiken dahin kami, tapi tentu pesan COVID-19 enda terus ilakoken kami. Jaga kesehatan, jaga kebersihen. Tentu enda kari dampak si mehuli jadi pasu-pasu man kami kerina. Bapa si ni Surga, terlebih-lebih i bas ibukaken pesukur kami lako nggeluh si keleng-kelengen. Dage Tuhan, runut kami ertoto kerna pemerintahen kami si tuhu-tuhu ngejapken sulit erbahan keputusen rikutken situasi enda. Tapi la banci lang ibuatna keputusen-keputusen gelahna banci kami ngelakokenca. Dibage Tuhan, tetap kami mendukung pemerintahen kami. Kai si akapna si mehuli erkiteken negara kami, negara berketuhanan yang Maha Esa, tentu kerina kami ngandalken Tuhan. Je ersada perukuren kami guna misi bersama ras pemerintahen kami pe. Pasu-pasu dage Tuhan kerina keluarga-keluarga si bas paksa enda ertoto nandangi litna kekelengen kami si terpapar virus enda. Baik PDP, ODP, PP ras si debanna kerinana si paksa ipantau, gelahna ia pe tuhu-tuhu i bas misi bersama enda la kitik ukurna, tapi bagem ia i bas masa pemantauan enda setia dingen ngataken keluh kesahna gelah tercukupi keperlunna. Bage me cara-cara kami, dingen enda ka me ncidahken hikmat kepentaren rikutken situasi enda. Enda me kami Bapa, tapi lebih asa si e, kataNdu ndai jadi keriahen man kami tengah-tengah jabu-jabu kami. Ersaksi KesahNdu si Badia dage si makeken kami. Sebab reh kami ertoto i bas Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku, ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia, alu ras kita rende arah ende-endenta nomor 430 ayat 1. Jadi. Ertoto kita, bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang, kebaktin peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga enggo banci sidungi alu mehuli. Tetap kita ertoto, gelah Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenta i bas paksa enda. Salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Salom.